Jomblo, bukan orang yang ketinggalan zaman, hanya saja tidak berpacaran. Karena dengan adanya ikatan pacaran, akan membawa insan suci ke dalam jurang yang kotor dan penuh noda atau kemaksiatan yang dibenci oleh Ilahi Sang Pencipta Langit dan Bumi. Jomblo bukan berarti kuper atau kurang pergaulan, hanya saja menunggu orang yang tepat untuk dijadikan teman hidup di kala kesepian, yang jalinan hubungannya tidak akan putus di tengah jalan. Jomblo adalah jalan atau kunci meraih cita-cita, mimpi atau prestasi tanpa ada yang menghalangi. Jomblo bisa menjadi hidup aman, damai, tentram serta bahagia karena terhindar dari dusta, yaitu membuat seseorang kecewa, merana, bahkan tak dapat berhenti meneteskan air mata dari adanya dusta. Jomblo adalah hidup sebuah koridor bebas, di mana dapat berbuat atau melakukan apa saja tanpa ada halangan atau binting untuk melakukan ke berbagai arah dan menentukan sebuah tujuan tanpa harus memperoleh terlebih dahulu sebuah persetujuan. Jomblo adalah jalan atau kunci menemukan cinta sejati tanpa terlebih dahulu harga diri ternodai. Jomblo bukan berarti tidak laku, mungkin saja dia ingin mempersiapkan diri yang terbaik untuk calon menantu. Jomblo itu bukan seseorang yang menangis oleh cinta, justru merekalah yang lebih tegar karena tahan akan cobaan yang masih datang. Dengan begitu, dia akan menjadi lebih kuat dan siap untuk meminang seseorang yang akan menjadi